Malakay, ginikang kalabasa at malunggay. With corned beef. Ang ulam namin ni Bonso ngayon. Ayun guys, luto ng ating malunggay with kalabasa at corned beef. Ayan po. Yummy-yummy at masustansyang ulam. Ricados. Dinengding. Saluyot. Gulay. Paya. Chicken. Panghalo. Paya. Ito na po ang ating dinengding. Ayan po. Dinengding na gulay. Papaya.